Tātou tāpua I le tua. Whamanua tuia I le li o taua na angelu o e malolo stele, o e whaiala na fionga, o lo whalongo I lona siu fonga. Whamanua tuia I le li o taua na au malawa, o taua na au auna, o e whaiala na finangalo, o le tatalo mo le nganga pa ia, si o tātou wifo ma tatalo. Le atua mamanae, Mātou te whanene atu I lou suafa e whawawau. A wawa nā o lau fio e pa ia ma ato atoa. E anga tonu ai mea uma mātou te whaia. Wa lau tutu ma le mi ngau I o luma le nei whapotu tonga uma. Ai maisi o le au Samoa e ofo I nā atu la mātou tāpua inga I lau fio. Ai pangalawa leo lo mātou mauti noa I folo mātou vai whale nganga. Malo mātou whātau wa ai whea ngai malo pa ia sirisili esi. I leo mātou whanau nau atu ai. A fio mai e ala ilo wa nganga pa ia. E te pāpati soina o mātou tangata tāpua I teito atas. E na ia mawhai ai o na mātou vivi I atu I le nganga ma le whamaoni. Maanga wa ai Samoa. E whaapaleina loma malu I le vi inga e whaamavau. Ua mātou whātonga e ala ia Yesu ke liso lo mātou wali whao. Le ali ie lo wali le atua mamana oi. Lo malosi o lo mana lo mamalu e maise lo walofu. Ua whaari tino mai. Ia vi ia e whamavau. O le atatou vi I le atua I le vi inga o saunia I le au whipesi.
I o tātou whaalongolongo I le whetalai mai o le atua. E ala le whaitauina o ana Afiong pa ia. Tusi mai le whengai o tuai. Tusi al perfeta o Isaia I lona mta upu e whasi fulu. O le a tātou whaitau whelafolafoa I amata mai le whai upu mua. Se ia whaangata mai le whai upu e sifuru maritasi. Isaia I lona mta upu e whasi fulu. A mata le whaitau mo le whai upu mua. Se ia whaapau mai le whai upu e sifuru maritasi. A whonga maia o Afionga pa ia lo tātou wali. I outou whaamawhanawhana, I nā whaamawhanawhana atu ia outou I lounu. Ua whetalai mai ai lo outou atua. O le leo le ua langa I le vao, I nā teuteu ia outou le ala o le ali. I outou whaalau le leia le ala tele I le vao lafu lafu a mo lo tātou utua. O na whaalia mai ai lea o le pupula o le li. E vaia lava e tangata uma whaatasi. A wā ua whetalai mai ai le fofonga o le li. E mangu le mutia, e to ulu le funga, a wao le manava o le ali I waangi mai ai, e moni o le mutia lava le nu. Mangu le mutia, e to ulu le funga, a le whionga ta soso, e sumau le kāpā. Alua e le maunga maualunga, o oele au mai le tala le lei a Siona, Ia matuale o tele, o oele au mai le tala lele ia Ierusalema. Ia le o tele, au ale fefe, whai atu ia ai o Iuta, whaauta I lo outou utua. Ma le whai upa sifuru maritasi. Te leo leo ina la ulafu e pei o le leo leo ma moe. Na te sapai ata mai ma moe o na lima. Watau awe I la tau I lona fatafata. Na te taitai file mu I ma moe o whana nao. Tusi mai le whengai ngā fau. Tala lele ina whamawina I ma reko I lona mta upu mua. O le a tātou whaitau whaatasi, I le whai upo se furu ma le lua, ma le whai upo se furu ma le tolu. Evangelia mareko, I lona ulua I mata upo. Tātou te whaitau whaatasi, I le whai upo se furu ma le lua, ma le whai upo se furu ma le tolu. A whai ua maua, si o tātou whaitau whaatasi. A velo ai lea o ia e lea nganga I le vau. Sai ai foi o ia I le vau I po e whanga fulu. Ua whao sosoina e satani. Sai ai mamanu whe ai. Sa au auna foi a ngelu I a teia. Whamanuia mai le atua. E ala lo tātou whaitau ma whalongolongo inisio ana Afionga pa ia. Te talo lava I a sanga whamalamalama ina pēlo na lava nganga. Winga lo loto ana Afionga I peona tātou whaitau I ai. Mai atu mau atu pea ia te ia lona lava vi inga nei se iau o I le whawawau. Ameni. La tātou tue vi I le atua I lona vi inga I lua se laus fulvalu. Lua se fulvalu le vi inga. Lua se laus fulvalu le vi inga o le atua.
na tātou tue pese ai. O le tatalo o le whawhetai, o le whātua senga, ma mamoli atu nisi o tātou mana, tātou tatalo. Le ali ie, wa whailava la wa fio ma mea mātou te no nofo ai lea tō pulanga ma lea tō pulanga. Ai le I whanaua mai maunga e le I whaiafo ia oe le lalolangi ma le atu laulau. O oe lava le atua e whaavavau. O loo taavili, lo mātou pā neta nei, ma taa milo milo I le la. O le whaatatianga lea o le whafuanga mamana, na e whaia I lo mata I sau. Ma o lo pū lea pea ma whaatonu tonu, yo wa awa lofa, o lo whaasolo saunga le muai le lalo langi nei. Wa mātou whaeaia atu o mātou wanganga I la uwhio. Whaalangi langi ma whaalupe lupe lo pa ia ma lo mamalu sili sili ese. Whaafetai le atua I lo walofa. Wa e tai manuia mai le whainga malanga lo nu. Wa aulia manuia le nei aso fau. Wa mātou aulia le nei vaenga le afalo na lua o le nei tausanga. Wa mawai atu le ngā vaenga luanga le mu I le tele o na au whaatau nuina I lau whaatau tainga. Mātou aulia manuia fo I le ono se fulu tausanga le nei. Talu o na e whaasa o loto o Samoa mai le polonga o le malosi o malo te tele o le lalolangi.
A ole se laulua se fulu male iwa le nei o tausanga. Talu o na sulu ia lau whanua o Samoa i le malama o le tala le lei. Malo pule whawhetai i lo walofa. O manui ai Samoa. Iona vaenga malava. A o si o mia i mātou i le tele o wha ma i pepesi. Malama tia ai lo mātou wola. A o lo o sili o na mawhana ma mauti noa lau pui ngā malu. Ma lau wha malolonga. A wā e te wha manuia, ma wha paia, ma wha manaina. Tau ma whainga wha tau waa le tangata. Whawhetai o manuia Samoa, lo mātou tofi, o na lau whanua, o na ele, lo na si o manga, ma lo na ngā tai whale, o lo o fua mai ai le tamau a inga e tausi ai i mātou. A wana o na mātou, lu, ma whaasusu, a o lau o fio lava e tupu ai, ma ola, ma fua tele mai. Ma lo pule whawhetai i lo walofa. Whawhetai i au tō whinga e whesuisu i ai pūlenga i whainga malo o lau e kālesia e o lava i o mātou loto i whale a inga. E te to tofi mai o mātou tai lea tūpulanga ma lea tūpulanga e tusa ma lau lava pule tusa ma lo alofa ina ia manuia lo watunu. Mātou te vivi ma whawhetai i lau e kālesia ma le ngā luenga o le tala le lei. Iona maenga ese ina ia muli pea Samoa e tusa ma lo na whaavae i le atua ma muli tui. E tusa ma le whasinonga ua whaia Yesu ke riso lo mātou wali whaola. Whawhetai whaonga ina pea o mātou tangata whaatauwa. E peo na wala au ina ai le nei au lotu a uloloa ma si usenga. Ma le nei pūlenga o whaleata sa sae, ma le matanga luenga whaleata. E whai mawaa e moli atuai le tala le lei. Ile nei vai aso sa. Whawhetai le atua iau a fionga pa ia o le sulu i o mātou vai ma le malama i o mātou wala. E le umalo na fau, lona o ngā ma lona tāua pe a mātou whaitau ma sue a tili ai. E whaapoto, e whaata mai ai le tangata whaatua i la ua fio. Whawhetai le ngā luenga loa nganga pa ia. O le ngā luenga e ngā lue pea e whaatupu mea fau ma mea lelei a e tineia mea tuai. E tauto lua lo mātou vai e ngā whatia ai. Whaatinonga o lo mātou wala ulia e so se tofi tiu te manafa ua e wala au ai. O le au ma le taualunga o a mātou vi inga ma le whawhetai. Tuina atu ona o le whaola tanga wa e whaia mo i mātou e ala ia Yesu ke riso lo mātou walii. O lo walo pele to tasi e te le i whaasauina. A wofo ina mai e ia o ia lava. E ala i lona maliu ma le toi tū manu malo. Ia le suafa o le alii. E a fua mai le me oso ai ai le la. Se ia o atu i le me ngoto ifo ai. Ia la ua fio pea le vi inga le wha manu le wha ne tanga. I le ne yaso e wha vavau. Mātou te whaato ese ma wha maulalo i luma o la ua fio sili ese o le atua ami o tonu la ua fio. Awa o Samoa lava o le atunuu anga sala i o luma. O loo iai pea tū maanga e whaapau ma ifo i tupua.
a ua mātou talia ina o loo le leipea. Tau teva ma whaatau suwai ai le ola whaleanganga ma le ola whaatuatua o lau whanau. O loo whai Filipea le atunu ina ua tau sili lava le tangata i lona manatu ma lona manao whaamalia ina. A ua le sila i le toa tele o le mamalu o le atunu. E o lava i lau e kalesia ua vai la mātou mōli mau ua fefe la mātou tau tala atu le upomoni ina ia whautua ina ai ma whaasanga tonu ina ai le amio au mātou tai ma tangata uma. Mātou wanga sala i lau fio i le mātou whaatau anga vale i au mea lofa tā ua o lo whaasoa mai le aso ma le aso. I lo mātou whaapito ai le whaasafua. Le atua se e whaamangalo mai le au nanga au nanei le ali pule ma le au whainga luenga a le televise pe a whai ua whaatau mala i lo lātou tiute tau teva ma whaatau suwai ai le ola fia tāpuai o lau whanau. Whatasi ma le tele o mātou se ma mātou wanga sala le ali ie. Ia ua mātou le alo lava i le ata o le niu. Ta talo ina ia tusa ma le muti vale o loa lofa i te whaamama ma whaamangalo mai a te i mātou uma. Samoa le atunu pele mai lava i ona tai e o i tangata lau tele. Ia mamama mangalo i le toto i e suro mātou alii, malo mātou whaola. A o mai na mātou langona le salamo whaamaoni. Langona foi le loto te tele ma fana o tangata whaamangaloina o foina atu le ola o totoe mo le vi inga o lo suafa. Mātou tuina atu le atuae le manuia o Samoa i o wa awanga lofa. I lau whaatau tainga ma lau whaamanuia mai Samoa le atunu pele. Ia e whaamanuia le ama malu o le malo ma lana masiofo. O le fono a sui tofia ma le whaletua. O le whainga malo i lana tawhatolu. Te mai tai pale mia ma lana kapeneta. Le fofonga fetalai ma le pale mene o Samoa. Le afionga i le whaamasino sili ma le vasenga o whaamasino. Ia e whaamanuia tele. Lilingi lau tō whā ma le whautautanga e whai mea whaalongo iai. Ma whaatautai ai o ase manuia o le atunu. Au nanga ese i to tono le malo whaalapo i patonga ese. E o lava i pisi nisi ma tinae. Oe o ngalua ina le vau ma le sami. To tono whai ngā luenga ma fafo. O whe malanga inga. Ma fesota inga ma whaasalalonga ia e whaamanuia Samoa. Whaamanuia foi sa ili ngā malo tama whanau o le atunuu. Ai tau malele ma i atunuu ma mau. Ia e whaamanuia. Te talo mo le whaamanuia la wafio i lau e kalesia ke usiano. Lana moli mau ma lana ngā luenga. A wale whaalu aluina o lo malo i le lalolangi nei. Se e whaamanuia le kalesia whaapotputonga ke usiano i Samoa. Mai lava i le laulau o le fono tele. O le laulau ma le komiti ata maa o le kalesia. O le nofoa komiti o le nofoa matanga luenga. Pulenga ma au lotu taitasi. O na ofisa o lana kolisi whaafaife au o ana onga manati nae. Ia e whaamanuia. Le usu ngā whono tā pena mo le whono tele o le nei tau sanga, tau tai la ua fio. Tai lo lātou soifua mātou au lia manuia, wha tau nuu ma le manuia fuafuanga a lau e kalesia. Ua mātou tu ina atu lau whanau pua ngā tia. E lo whengai ma mawhatianga o mai ese iai lau wha malolonga. O ai foi o lo whengai ma ti ngā,
whaanoanoanga o le oti, ia whaamaise le nganga o lau fio. Mātou manatua whapitoa nisi o lau au whainga luenga ili nei lava vai tau. Oe sa tai ma whailau ngā luenga pa ia e whaamaise ma whaamawhana whanaina a inga whanau. Maise o au lotu mai kalesia. Ia whaamanuia mai la mātou tāpua inga nei le ali ie. Le nei au lotu, lau au na whaife au, ma le whale tua, au la whale le maluai te tonu o le nei nuu, ma le nei ai. Ia whapea foi la mātou au lotu le nofo a mata whale. O le au whainga luenga pensione mai tūtino lau e kalesia. Whamanuia le nei pūlenga, ma le matanga luenga a whale ata. Nofo a sunga i toi ina, ma le au whainga luenga te tofi, le nofo a au lotu. Ia e whaamanuia mai le tuai. Le alua lau tala le lei le nei yaso, whaamana lau upu fola. Whaamanuia le ali pule ma le au whainga luenga o le TV, le lato tiute, lo lango sua le whaasala lau, ma wha o atu le tala le lei. Ia e whaamanuia tele o lato tofi ma o lato tiute. Whaamanuia lau au na tai au ale saune fola le tala le lei. La unga mai la ua fio e ala i lau au na. A o le vi inga e tu maui la ua fio. Ia o nisi iau a mātou tatalo. E whaawopo i tatalo lilo i o mātou loto. Whaia lau fina ngalo. Mātou tatalo fo i tatalo na e au mai le tatalo o le li. Lo mātou tamae o i le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi. Peo na whaia i langi. Ia e fo i mai a te i mātou le aso nei o mātou mea ai e te tau ma le aso. E whamangalo i a te i mātou i a mātou ang sala. E peo i mātou foi o na mātou whamangalo i nātu e wanga leanga mai a te i mātou. Aua foi te taitaina i mātou le whao songa. E lawe ai i mātou ai le leanga. Wai o le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaava vaulava. Amene. Le tātou toi vi atu le tua le pese se lau limas fuluono. Se lau limas fuluono le vi ingo le tua tātou pese ai.
O le launga I le suafa mamalo le atua le tamā, le atua le alo ma le atua le ngangsa. Amene. Maua se upu o filifilia fai matua launga, tusi sa fai tauina mai le whenga inga fau. E mangalia ma reko lo nam ta upu mua mua, a le fai upu e sifuru ma le tolu. O nā vea I loa lea o ia e le nganga I le vau. Sa iai foi o ia I le vau I po e whaanga fulu. Ua wha oso soina e satani. Sa iai mamanu fe ai. Sa au au na foi a ngelu ia te ia. O le ta ia la wha le nganga lo neiva ia sa. Ola ma le wha moe moe tu tono ti ngā ma le ato toa. E ta ofi mawina e le wha moe moe. Ale manatu au tuo le soe tu sai ma le whasinonga le tu sfaita wasu. Sapasapai ai angelu, supported by angels. Ia, pe whai pe foi, lango ina, tausia, pe ngā lulu e whatasi ma angelu. E le ai se wha moe moenga tā ua e le mantango fie sona taununga. Pe a whai e le leio na lango ina whatasi. E iau le fia ni mantua ua whatoa sapasapaia. Se ulu ai tamai titi wala whanau mai.
Wa tu salava pe fia ni aso na tau ave ai tinga. Ai oli le tinai na ua sapaia iona lima le mea alofa le tua. Sili au na talitonu le loto o le ola ua tu lima mai. Sa sapaia ia ao le tua la avea. O le maua le apostolo Paulo ia Roma le mtau poe valu le fau poe luas ful maldima. A wae wha o la ina i tātou le wha moe moe. A o le wha moe moe ua wa aia e leo lea. I ta ia tātou wha moe moe le mea ua le wa aia. Tātou te wha tali atu i eima le ono sa. Ua fi mai nei ma faufaunga le tua lalo. Ia lava ono sai le kerisiano. Wae le tea ese wha fita auli. Ma wha moe moenga o le tala le lei. E ilonga le loloto ma le anoa o le whantua tua i le atua. I le ono sai e tupu ai. I na ua tau wivi whatasi ma mea ti ngā o le ola. O le ola ma le wha moe moe tono ti ngā. O le whata ua le ola whatasi ma ti ngā. Mua li lifa ile mo le mau a mata ma reko. Ile mua ila sia Yesu o se awala e faito toa i fainga tao le olanga masan. Mai se mo le ulua i taimi ua whala uiloa ai, lona tūlanga ke riso. Talu ana soifua e whale ilonga i Nasareta. O se i tūlau fau a susue le tala whaasolo pito i utaia ma le lalolangi, wa fuli e se ai. Tali tununga tuai na tā ofi mamau iai. A le nei wa pawhale le whao le tanga le atua. Ai uru whale mai se au wala whatau wa. I se wa tanga loa tusi iai le atua. Mani tu ele i maa fauina i se mesia. Ele maa sani ai fo i le vai ma le whalong. Ai mai se le whaia ea na nginga i waloanga le whenga inga tuai. I le mesia a sapasapaia lo na fio mai. Pangawa leo le nei wa mōli mauai. O wawa tau nui a te ia upo le perfeta o Sakaria. Ua leo le fita, ua leo le malosi. A o lo wanganga o feta lai mai ile li o au. O le keriso o savali mai ona se vai wha au auna. Se au auna ele wha mai pa epa wha tupu. Ai wha su sulu lo na tau malon tūlanga sili pua ngai teli. I wilai na mawalunga mo monga i utaia. Ai leo whainga i ale atua. La ngona nei wha i utaia. Mo wha leo Ioane le Baptiso. Tau tino ai le solo le tamaloa ma fola atu i utaia. O lo muli mai le tasi e sili o ia te au. Te lea o ngā o na puno wifo e ta tala ino noa o na se vai. Se toi u leo wha perfeta ua laumanu i ai. Le mapo mamalo i utaia. I sona mesia e mawalunga. Matua sili lo na mtautia. E le foi ona au se foi vatautua. Pe militino whatasi matangata. A wafa Yesu ilo na uso. A wapo ai le sili. O le ta oto e ai. O le au na mai. A au nei. O lo i to tonu i ante au tau e pei o le au na lama. Leo whamatala mai le winga moni o lon baptisong. Wani ali manino ilon tūlanga au na. E ui na whawhiti o ane mwhapeane. A e maliu mai e o ia tia. E tai o lon fina ngalo i baptisoina. O le whati nonga leo le amio tonu o le tua. Whamoe ua lewa na ta ofi mawina i te tonu o porkalame a le tua. Talu le amtanga o mea uma. Te inane ua whaalawe whau i tū whai utaia. E na ia whaali ai e o moni mau. Leo winga moni o lona wala wina whake liso. A le wha mau e mātai o lan saunua. Tū mai nei pea ia. A wai wha pea o na te tau ia te i tātou. O na whātau nu ina o mea tonu uma. Tai mua Yesu. Le ala tonu o kerisiano uma. Whai le papatisonga lea ma wha mau wha ilonga.
E loa ilo tātou so whātasi maia. Malo tātou awai whāmanuianga o le whiangaing fau. E whāpa ia ina le ua saili le keriso. Ia mauti no ai e sawa vali whātasi mai Yesu i tō whatofonga mapuapua ngā o le ola. Pe ona whetalai mai. O te whāpa ia fo ia umo i lāntou. E na ia whāpa ia ina i lāntou le upumoni. E le tau whāmapu e ina le sapasapaia e le atua o lona alo o fia iai. E na ua maliwa e o ia nei le vai. O na iloa leo le langi o masai. Ma le anganga ua fio ifo i ona lunga pe se i se lupe. O le atua ua whamalou lo ifo. E taita ina Yesu i to whē ma mea whainga tau le ngā luenga whaola. A mata i Galileia i le fili o le vau sā. Le whaola tanga le atua. Mai mā reko le vau wha aina e Satani ma manu whai. Au whaala ina Yesu i po e whangfu. E uila ina whapupu mai mā reko le tala i whao so. Ua lavala na wha mamafa lea o le iai o Satani ma manu whai le vau. Mua fofola mai iai le whia ngai o Yesu o le au na puapua ngantia. Ma mawhatianga o le ola. Mua atangia le vau e o. Mo le na o le nganga o le atua ma Yesu o iai. A o Satani ma le lafu o manu whai. Pe se i o tausa ili salatou mesa e ia. Ma pue ane i le vau. Nā turapongi sao le fefe. Ma le whawai vai o le tangata. Ia ele whaingo fie se wala wina. E a mata ilu i tau whainga tā. E toi wha manatu mai ai le taitaina o Israelu le vau le fast food tausanga. O le vau le mui. Ma le ola te te. Ao le atua lea. O le ao ma le afi whani utu i le pō na tautau lua le no tofi se ia tau nui lau ele elo le manuia. O le whala ino Yesu i le vau i pō e whang fulu. Ua whaalia i le atoanga o le atua i lo na alo e toa tasi. Le langi o masai ma le anganga ua fio ifo i o na lunga. O le whamaoninga o le misiona i le tu whaua. O le wha o le tanga i le whaia toa tasi e le keriso. Li lingi folo na nganga i le atali, whatonton folau savalinga. Taunu unga sili o whaatili eilo na soifua au auna. O le malo si sili le ua puipuia, ma sapasapaia le ngaruenga whaola Yesu, ua pina i le si ufafonga o le atua ua malela ifo. O lo atali i oi, o te fia ia te oi. Ne atali ua na whaava noa le langi. Sei whai mamori mau i le soifua wha au au no kerisiano uma. Ia lava e anga iai le ola tautua i le tala le lei. Sapasapaia i a ao le atua. Pe eiu ina savali ai matofu i puapunga. Ma whete na inga le ola wala wina. Mori mau le langi. Ie ua fia iai le atua no keriso. E mai se vaenga o ta matua. Ua wha oso soina e Satani. Sa iai ma manu ai, sa au au na fo ia ngelu ia te ia. E ui na wha oso soina. Ma tau wha ma tau fo i manu ai o le vao. Ao le pui nga whanta maa le atua, leo ua iloa, i le au au nanga a ngelu. E leto i lalo le wha moe, ono lo tausi wa tele ave wha au o le atua. A ngelu o sapasapaia le keriso. Ina nei ngasa i pa aulo na wala wina. Talu fi tau le vau. Le wha moe o tau fi mau ina pea. E le furi e sea le malosi o mea whaingata. E o mai. Mai le tu la fua ina lava le au nanga keriso. I le onga o ti ngā mpua ngā. O le hala e le whaingo fie foi on tanto ui ai. A wao le taimi lava tātou te fili ai e sāma mani whaatasi ma keriso yon tūranga au. Le au soe o le taimi foi le nā tātou te whetai ai. Ma lui malo losi al ti apolo. Ma mea tau whaafefe o le olanga. E mua isi pār tā whaatuatua e Satan. A whai e tisi ampini na.
E toi whaasanga ane whangatua whaatasi ma manu ai se ilo ai le malosi. O ta whaatua tua. O fōlinga whainga tāna o le olanga whakerisiano. E tai leo tala noa ma reko pe tau mai sa tani whaasanga mai manu ai. Au mai e le atua le malosi whaafowina. Pe yo a ngelu o lato au nei le keriso. E mautino lava e whaama i te mea le atua. Au wala e tā ofi mawina ilo na wha moe pa ia. Mo le manuia o tā tau o lana wha nau wha tua. O se whiau wha puola le te tonu o tinga. Ina nei si 5 masolo muli se tasi o wha vai. Tā luale manatu o wha tiu tala loa lo na wha moe le ala. A opui an wha mawhana il perfeta o Isaia i Israel. O tangata o lo ma whatia i te tonu sa wanga ma le ola pule sea. O leo se wha moe o la fua i le tua vau. Le wha sa o lo toino le nutofi le ai o le atua. Na te tausi ma leo. O lea ia wha mawhana atu. Wha loto tele ma wha matala loto ia Jerusalema. Wa i uona polo na tinga. Tau uiala na mi o le tonu. Wha malo si au ai Isaia. Pei o upu ia na au ali sa vari te wala Ioane le Baptiso. I nā te uia o tau le ala o le alii. I o tau whaalau le leia le ala tele i wao lafu mo tātou o tua. Pāua leo le awanoa. O le tangata wali liu masala mo, ia matuata pena e alu ese. Ma leo langa sala. Ia whama mā le amio o tau le angaina. Polo inga le atua o vanu uma ia whaia ina. Maunga mawalunga, wha mawalaloina. Mea mau pue, so loia i lalo mwhaalaunga tisia. A whaia ato tino na ngā luenga te wala lea. I loto ma winga whainga tāo tangata. O la i seia olo wha moe Israelu. Taita ina ele pupula o le li. E au ina fio ifo le atua ilo na mamanu whaalia. E le aia stasio le lalolangi le nei e toli niu fiti ai. O le ola e mangu e peo mutia ma le funga o le vao. Wa aangi ma yele manava le li mangu e toulu. Ma e tasi ale mea whātu mawina o lea. Wa na o lea fionga le li e whāma vau. Tala i le atua ia Isaia. O a e ia le mea mawalunga e langa atu. Ave le tala le leisi ona matala ina Jerusalema. Aua le fefe. Whai atu ia aio i uta whauta i lo tau o tua. Whauta e fio mai le rile atua ma le malosi. E pule lo na au mo ia. E maalili fua le whātua tua. Pe au noa se wha moe ma le anganga tai o le li. Tau mia se whanaunga e na ua whalango i le malosi. Ta maua inga le mamalu po le poto. O le mafuanga le na e fua i whaivo Israel. E le silingia o mea tā ua ia i le olanga, ia whaauta uta o na olai. Aina ne ingalo ai le atua o manuia, tātou wholau a le wa o mala. Ai maua tā mawhana whanau o le atua. Pe ano fo tupu le wha moe tangata whātua tua i a ao lau te tele o le atua. Nā te sapaia i tātou. No nā lofa le tū la whai i le tangata. Le wha matala i seia. O le atua na te leo ina lo na lafu. E peo le leo mamoe. Na te sapaia tamai mamoe o na 5. Tau ave la toilo na fata. Na te tai file mui mamoe o whana nau. I o ele atunu pele. Whamata lava aise lafu le mu. O le alai manuia. Pe ana le ai nei mea o whawhita uri. Ai foi se matango fio le amatanga ni wha moenga. Pe a whai e lango whatasi ai tangata uma. Wha peo lango a ngelu ya Yesu. So se savalinga foi ai lilo ai tonga fiti whati apolo. E a matata lepe ai na fuafuanga o ngā malelei. Samoa ele ka le sia ma le uso ya Keriso. E le tu la fo ina so tātou wha moe.
ua whamaite mo le manuia o tangata. Whea lava e anga Yeisu wanga le wātele ai a whaina tatai e le nganga o le atua. Tali tonu foi se vai vainga o ia na te saunia le ala e sapsapai ai. Ia e fesili a le aso talu ana nafi. Ua fia ea ni wao lafu lafu a. Na ofa o fatai ai e le atua lau soifua maso uola i lau savalinga whale kalesia. Lau tautua ma lau au nanga whale malo. Ai le ia whea ta ue atua le ala ma muta ai se wha moe moe. O i tu aso le pangatia, mala whale natura. O wha mai oti ua whano ai le soifua le toa tele, matua onga onga lona whatu pti ngā. I le soifuanga o aso uma. Ai a EFKS inga o ta ofi o lo whaia nei. Wa tu vala vala ai le lalo langi, male o langa o tangata. La lato ulango lango le fesuia inga o whainga malo. E leo le ala lena mafua iau te talo maana pongi, le ka le sia kerisiana. Ona ufia maua se vai fō, wa tofu i ta ua i tutono le vao whainga tā. Se itali mai le atua i whainga tā, ma mawhatianga sa o lo pala i nai tātou. Ai whaafitai, whaalia lona while mū. Tu mai le loto fisoasoani o nisi sa Maria anga le lei. Lango tā ua mwha mawhanwhana. Taimi o pōpuanga. O le winga wha le atua le ese le matango fie. Opu wha mamafa le nei aso sapa sapaia e angelu. A le atua ua ta fatasi ai. O ta wha moe moenga. Tau ai foi o na ola. Fe lango mai tangata uma. Mai ai lai titiri tangata matua. Mai le tupu li tangata alau tele. E wha ola tō tonga lea winga. Wha tupu fia i se ainga se no. Se atu no ma se ka le sia. Nisi la tau te sapa sapaia. Wha tasi ni wha moe moenga le lei. O apelu tia i ti ngā soifua au auna. Ai mapu lava i taunu unga sili. O na ele tu la fo ina i tātou ele atua le pong sao le vau. O le upu moni le nei le au soe. Matua ai titi, ma whāntau wāti ngā o whea ngai nei mai tātou. Le whātu salia i puapua ngā o ngā onga o tātou wali, le sā tauro. E ui lava ina matui ma ona le tōtoa ano manu nua, ma whālawa lava i lona tino. O lana toi o lenga lava le i lona tama. O te tui nā tūlo nei a nganga i o au. O le whailonga na le mawhaia toa tasi. Le wha moe o le atua. Ina ia wha aola ina i tātou Samoa ma le lorolangi awa. O lea ia tia i le whewhe ia whiwhi le mu e tū mai peala ua li Jesu. Tū maulawa lona alofa mai. Na te wha mamalu ia e malu ai. Mo ia le vi inga e wha mamau. Amen. O le tātou whai ule pese lua se lau lua sifuru ma le fitu. Lua se lau lua sufitu le pese tātou te pese ai.
foai ma le upu whanui. Le atua lo whai, o lau fio lawana e sapasapaia i o au le alofa tu noa, le olo le tangata na tā sea i le lalolangi o no le ansa. Na e ofo ina mai ai le soifua anto toa lo walapelo Yesu Keriso, e na ia whaola ina i mātou e whaongai. Kaulanga ia e le tusai, mātou ofo ina tu se vaenga o tamau ainga. Whai mā mātou taulanga o le whaafitai lau pio no lo walofu tu noa. Mātou te talo i e ta lia alofa mai, whaapaia ma whamanuia i le nei fōai u whaia e o tangata. Ia whaonga ina whaatasi ma lo mātou wola anto, i so se i tū o lau ngā ruenga i te whinangalo iai. Tō mau o mātou runga le manuia ma le while e mua lau whio le atua le tamā. Ia lo whatelo Yesu Keriso lo mātou ni whaola i tō tasi. Le mātanga whaiwhai pēa ma le mana o lau ngānga pa ia. Ia sapa sa pai ai mātou uma ma le soifua o Samoa. O nei māsa uma se i o i le whama mau lau.